Helo, fy enw I ydy Bethwyn Jones, tiwtor y Gymraeg i Fwrdd Iechyd Prifysgol Beti Cydwaleda. Ar wythnos hon rydyn ni'n dathlu Wythnos y Gymraeg. Ac ar ddydd Gwener mae hi'n ddiwrnod Shwmae Sumae. Nod y diwrnod yw dangos bod y Gymraeg yn perthyn i bawb, felly ewch amdani a defnyddiwch eich Cymraeg. Ymadroddion Cymraeg yr wythnos. Sumae. Helo. Sumae. Bore da. Good morning. Bore da. Pnawn da. Good afternoon. Pnawn da. Sut dach chi? How are you? Sut dach chi? Dyma rhai atebion posib i ateb y cwestiwn sut dach chi? How are you? Sut dach chi? Bendigedig, diolch. Bendigedig, diolch. Fantastic, thanks. Bendigedig, diolch. Da iawn, diolch. Da iawn, diolch. Very well, thank you. Da iawn, diolch. Iawn, diolch. Iawn, diolch. Okay, thanks. Iawn, diolch. Go lew. Go lew. So. Go lew. Wedi blino. Wedi blino. Tired. Wedi blino. Ofnadwy. Terrible or awful. Ofnadwy. Cofiwch, defnyddiwch eich Cymraeg. Am fwy o wybodaeth am y cyfle i ddysgu Cymraeg yn y Bwrdd Iechyd, e-bostiwch y cyfeiriad isod. Diolch yn fawr iawn am wrando. Hwyl fawr!